Jalan. Emang kuntilanak di mana sih? Mana? Orangnya. Yang mana? Sanggar lu. Sanggar ondel gua. Iya. Sanggar Rifa Betawi. Kalau yang semalam di atas. Di atas mana? Kan kemarin lu ada kan yang berdua. Iya. Nih, kan lu udah di bawah. Kalau gua ke atas ya, di atas ya. Oh, yang kata abang-abang berdua ya? Hah? Abang-abang. Bukan itu cuma temen gua. Itu kan duit itu. Di mana? Cakra Muda. Iya. Itu apa siapa itu? HP gua. Ntar gua masukin YouTube. Di atas. Apa sih ondel-ondel lah? Hmm? Iya berat. Waktu itu aja gue pakai barongan sanggar mana tuh? Kecil. Kecilnya gue. Kecil apa gede? Kecil pakai barongan Nadia gue nyusruk. Iya. Ke belakang kena angin. Agak lah anjing. Bilang aja kagak tahu mak. Bilang.